Байрай мӕ хӕлар нӕ алӕвӕрд аргъауӕй ист йе ртыккаг рауагъд, ӕмӕ дӕ зӕрдӕ ныллӕууын кӕнын, кӕй исын ӕрмӕст аргъӕуттӕй нӕ, фӕлӕ таурӕгътӕй, адӕмон сфӕлдыстадӕй, алыхуызон хъайтарты, бардуӕгты, гоймӕгты иудзырдӕй, ӕмӕ дын сӕ дӕ размӕ хӕссын мӕ хӕлар, фӕлӕ ахӕм хъайтарты кӕдон хъуыстгонд не сты. Батразы, Сатанайы, Уырызмӕджы алчидӕр зоны, фӕлӕ зӕгъӕм, ахӕм бардуаг Цӕххыгол, кӕнӕ дыгуронау Цӕнхигол. Искуы фехъуыстай, мӕ хӕлар? Уый у, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фыццаг хайӕ цӕххӕй бамбӕрстай, цӕххы бардуаг. Ацы цӕххы бардуаг мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр ӕмбӕлыд Дыгурмӕ. Йӕ кувӕндон дӕр Дыгуры хӕхты ис, ӕмӕ ма Миллер йӕ иртӕстыты ныффыста ацы бардуаджы тыххӕй. Хъуыстгонд нӕу, ныр мӕнмӕ гӕсгӕ Дыгурмӕ дӕр нал у хъуыстгонд, Ирмӕ бынтондӕр нал у хъуыстгонд, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ Дыгуры уылты ӕрбацыд нӕ иумӕйаг мифологимӕ. Цы у Санхигол, Саххыгол? Цӕххы ӕмӕ цӕххы ӕрзӕтты, ома рудникты, соляные копи, уыдоны бардуаг. Цӕххӕн уыди тынг ахсджиаг нысаниуӕг хохаг адӕмы царды ӕнӕ цӕххӕй никуыдӕм. Ӕрымысым, ӕрӕлӕуу ма кӕнут уӕ зӕрдыл, мӕ хӕлӕрттӕ, ныр ирон фынджы ӕгъдау дӕр уыйбӕрц хорз нал кӕнӕм, фӕлӕ раздӕр куыд кадджын уыди цӕхх, зӕгъӕм, цӕхх акалын фыдбылызмӕ хаста, хорзыл нымад нӕ уыд. Фынгыл фыццаг цӕхх сӕвӕрынц, стӕй фӕстаг сисӕй хъамӕ фынгӕй уый дӕр цӕхх у. Комкоммӕ ма хохӕгты царды ӕнӕ цӕххӕй уымӕн нӕ фидыдта ӕмӕ, зӕгъӕм, хохы мӕнӕу, нартхор зайынц, фӕлӕ уый бӕрц нӕ, ӕрмӕст уыдонӕй фӕцӕрын нӕй. Фос куыст куы нӕ кӕна адӕймаг, хӕхты раздӕр-иу куы нӕ кодтаид, уӕд бирӕ нӕ хастаид, мӕ фос та нӕ цӕххӕй сӕхи хорз не нкъарынц. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ахсджиаг цӕххӕн хицӕн бардуаг кӕй ис, уый, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы нӕ уыдис. Миллер Санхиголы тыххӕй цы кадӕг ныффыста, уый Уастырджийы кадӕгмӕ уым у тынг цымыдисаг. Чи бацымыдис, уый йӕ ӕнӕмӕнгӕй бакӕсӕд. Уый нӕ фыццаг хъайтар уыди Санхигол. Мӕн ма зӕгъын фӕнды мӕ ахӕм кӕрон голимӕ ма ис ноджы иу бардуаг. Уый тыххӕй ӕндӕр хатт радзурдзыстӕм. Уый у бындзыты бардуаг, фӕлӕ цавӕрдӕр цымыдисдзинад ӕвзӕры, цӕмӕй ис цалдӕр бардуаджы цӕххы гол, ани гол, голыл чи фӕвӕййы, уыцы гол цы у. Ахӕм дын цымыдисгӕнӕн факт дӕр ма баппардзӕн мӕ хӕлар. Нӕ дыккаг хъайтар та у Дзылӕу. Амӕй размӕ рауагъдты кӕцыдӕр дзырдтам Сӕуӕссӕйы тыххӕй. Уый у Нарты кадджыты кӕцыдӕр вариантты фыццаг Нарт. Дзылӕу та у йӕ фырттӕй иу. Сӕуӕссӕйы тыххӕй, Дзылӕуы тыххӕй, комкоммӕ Сӕуӕссӕйы цӕуӕты тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонӕм. Кӕцыдӕр таурӕгъты ӕмбӕлынц, кӕцыдӕрты нӕ, кӕцыдӕрты Нарты фыццаг бынтон ӕндӕр адӕймаг у, бынтон ӕндӕр Нарт у. Фӕлӕ уӕддӕр цымыдисаг сты. Ам зӕгъын хъӕуы мӕ Сӕуӕссӕйы тыххӕй цы загътон, уый ис Дзылӕуы тыххӕй дӕр зӕгъын. Ацы Нарт уыдысты Нарты фыццаг фӕлтӕрмӕ. Кӕд иннӕ фӕлтӕртӕ, хъуыстгонддӕр фӕлтӕртӕ Батрадз, Сатана, Сослан, Уырызмӕг сты культурон хъайтартӕ, уыдон зонынц ӕрзӕттӕ, уыдон зонынц згъӕртӕ, тох кӕнынц цирхъӕй, Ис сӕм ӕндӕр хӕцӕнгӕрзтӕ, уӕд фыццаг хъайтартӕ та тох кодтой уӕйгуытимӕ. Уӕйгуытӕ уыдысты сӕ сӕйрагдӕр знӕгтӕ хуымӕтӕг хӕцӕнгӕрзтӕй, дурӕй, мӕскорӕй ӕмӕ дзӕккорӕй. Лом дубина. Ома ахӕмтӕ уыдысты фыццаг хъайтартӕ. Дзылӕу дӕр уыдис ахӕм. Дзылӕу тыххӕй бирӕ кадджытӕ нӕй. Хъуыстгонд у цалдӕр мотивӕй. Иу мотив у, кӕмдӕр федта дыууӕ саджы Нӕлсӕгтӕ кӕрӕдзимӕ тох кодтой мӕ сӕ сыкъатӕ афтӕ бабастысты кӕрӕдзиуыл мӕ кӕрӕдзи атонын нал зыдтой. Мӕ сӕ Дзылауыр цахсынмӕ хъавыд, багӕпп сӕм кодта. Фӕлӕ сагтӕ хастой мӕ ацы мотив Нарт дыууӕ саджы фӕсонтыл кӕдӕмдӕр ӕй фӕхӕссынц. Тынг цымыдисаг уыди мӕ Тугъанты Махарбег ма ахӕм ныв дӕр скодта. Дзылау фӕмард ис уӕйгуытимӕ тохы фыццаг Нарт. се знӕгтӕ уыдысты ӕрмӕст уӕйгуытӕ, уыдон сӕ скъуынӕг кодтой. Зӕгъӕм, Дзылӕу цы уӕйгуытимӕ фӕмард, уыдон хуыйнынц ӕфсӕронтӕ. Ома сты бирӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕфсӕронтӕ у уӕйгуыты цавӕрдӕр хуыз. Иннӕ кадджыты та, зӕгъӕм, Батрадзы тыххӕй, Сосланы тыххӕй ӕрмӕстдӕр иу уӕйыг хуыйны ӕфсӕрон. Ӕвӕццӕгӕн ма уый у ацы уӕйгуыты знӕмӕй, уӕйгуыты хуызӕй фӕстаг байзӕддаг. Уый нын дзуры ууыл, ӕмӕ Нарты ацы фӕлтӕр Дзылӕу, йӕ фыд Сӕуӕссӕ, йе фсымӕртӕ афтӕ скъуынӕг кодтой уӕйгуыты, ӕмӕ ма дзы кӕмдӕр иугӕйттӕ баззадис. Иннӕ фӕлтӕртӕ та тох кӕнынц ӕндӕр знӕгтимӕ. Агуыры фсад, ӕндӕртӕ. Дзылӕуы тыххӕй ма дзурынц уый, ӕмӕ Дзылӕу дам ӕрхъуыды кодта адӕг. Цы у адӕг? Ам дӕр цирхъ куыд ис, цирхъ куыд ис Батрадзмӕ, Дзылӕумӕ та Мацкор, афтӕ адӕг дӕр у похцийы фыццаг хуыз. Похци алчидӕр зоны, похци у ӕрмгуысты миниуӕг, фӕлӕ фыццаг похцийы хуыз хуынди адӕг. Мӕ уыдис бӕласы къалиу, гыццыл къалиутимӕ. Мӕ уыцы бӕласы дынджыр къалиу баифтыгътой галтӕ хӕхты, мӕ афтӕмӕй похци кодтой, цалынмӕ сӕ похци не рхъуыды кодтой, не рластой, уӕдмӕ. Ныр та рахизӕм не ртыккаг хъайтармӕ. Ӕви хъайтартӕм, уый тыххӕй мӕ иу къорд сты, мӕ хуыйнынц хурхортӕ, хурхортӕ. Йӕ номӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн бӕрӕг у, цы архайды ххӕст кӕнынц хурхортӕ, хурыл цуан кӕнынц ӕмӕ хӕрынц. Зӕгъӕм-иу хурдалынг куы райдыдта затмение, уӕд ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ уый хурхортӕ баййӕфтой хур ӕмӕ райдыдтой хӕрын. Ма ам дӕр ирон адӕммӕ цыдӕр интерактив уыдис, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ бон уыдис бацархайын уыцы уысм, цӕмӕй хурхортӕ хур кӕронмӕ ма бахӕрой. Хъуыдис хъӕр кӕнын, кӕд дӕм топп ис, уӕд топпӕй хсын, гӕрах кӕнын. Иу дзырдӕй тынг уынӕр хъуамӕ сфӕлдисай, цӕмӕй уыцы хурхортӕ фӕтӕрсой. Ахӕм уырнынад уыдис ирон адӕммӕ, ӕмӕ афтӕ хурхорты руаджы сӕхицӕн ӕмбарын кодтой астрономион фӕзынд хурдалынг, ома затмение. Фӕлӕ ма мӕйӕн дӕр вӕййы затмение, ӕмӕ аналогимӕ гӕсгӕ мӕ хӕлар ӕцӕгӕн бамбардзынӕ, мӕйы знӕгтӕ та кӕй хуындысты мӕйхортӕ. Ирон адӕмы уырнадмӕ гӕсгӕ хурхортӕ ӕмӕ мӕйхортӕ сӕ бон у хурмӕ мӕйы бахӕрын. Ам ма цымыдиссаг уый у, ӕмӕ хурхорты ӕмӕ мӕйхорты кӕд ӕмӕ ӕппӕрццаг тыхтӕ сты цавӕрдӕр сау тыхтӕ, уӕддӕр сӕ ирон адӕм бирӕгъты хуызы сӕхицӕн визуализаци кодтой. Ӕмӕ цымыдисаг у, зӕгъӕм, скандинаваг эпосы мӕй ӕмӕ хуры фӕстӕ дыууӕ бирӕгъы кӕй цуан кӕнынц. Скольма хати. Ам дӕр ис цавӕрдӕр бӕрӕг аналогитӕ, уыдон дӕр сӕ фӕдыл зилынц, фӕлӕ ма ирон адӕмы уырнадмӕ гӕсгӕ ис ноджы иу цымыдисаг мотив. Цыдӕр уысмы хурхортӕ ӕмӕ мӕйхортӕ хуры ӕмӕ мӕйы бабын кӕнын нӕ, фӕлӕ фервӕзын кӕнынц. Цавӕрдӕр таурӕгътӕ афтӕ дзырди ӕмӕ хъаймӕты рӕстӕг зӕхмӕ зӕхмӕ ӕрбалӕбуры цавӕрдӕр егъау космикон дынджыр дур. Ахӕры дур хуыйны. Уыцы ахӕры дур аныхъуыры зӕхх нӕхъӕнӕй дӕр мӕй, хур, ӕппӕт планетӕтӕ. Алцыдӕр аныхъуыры, ахӕм дынджыр егъау космикон дур у. Ӕмӕ ам хурхортӕ ӕмӕ мӕйхортӕ куы бамбарынц, уӕларвы хурмӕ мӕй нал ис, уӕд уыцы ахӕры дурыл ныххауынц ӕмӕ уый хӕрын райдайынц. Мӕ сӕ уӕд уый фӕстӕмӕ раппары тыгъдадмӕ. Ахӕм цымыдисаг мотив дӕр ма ис ирон таурӕгъты, ома цыдӕр уысм хурхортӕ фервӕзын кӕнынц хуры. Ууыл абон ӕртӕ мификон хъайтары, абон ӕртӕ мификон бардуаджы, гоймаджы фесты. Нӕ иннӕ лӕвӕрдтӕм та дын исты ӕрхъуыды кӕндзынӕн, мӕ хӕлар, ныр та уал дзӕбӕх у, мӕ хӕлар.